Pessoal, MC Prego Prego é ator. Dexa txuba txuba. Exato mo, sima nhos obi, es rapasinho li sa ta fase firmi. I ka foi há dias ke poi un print di si konta ki sa mostra ma el tene 4 kontu i 400 i tal. Nhos ta lenbra? É poesia. Isu pa mostra ma ten dias ruins i dias bons. I, pelu vistu, el sta na si dias bons, pamodi el sa ta nada na dinheru. Notas na txon i el la ta nage, mas konta el sa fla na fransês. Pessoal, dia 27 Nha EP Versatilidade ta sta disponível na tudu plataforma digital. Nhos pasa nhos na YouTube nhos vizualiza kuza, ok? Nhos pensa ma dja kaba? Inda ten un vídiu ki el fazeba ta joga dinheru si. É, pois é, o moleque do gueto venceu. Ka sime sime ta fla, Deus sa ta abençoa-l. Deus, abençoa-nu tanbê, ka? Ki dinheru ta ben, ki nu ta brinka ku el, nu ta fulha, asi pa tudu algen vive ben. Pamodi, pesoal, kuzas na Kabu Verdi sa ta ka subi i dinheru ta djudaba bon parti di kuzas ki sa ta kontise na mundu di rizolve. Izatu, un atu é txeu presu di produtu ta subi, kel dinheru ka ta txiga, fin di mes sa ta txiga i dinheru ka ta ben, nu sa ta fika ku dívida pa paga, nu ata debe. Kauverdianus ta vive ta debe, pesoal. Nhos ka raporta kel óra. Ker dizer, ka tudu ka, ma maioria ta vive ta debe. Sin, ta bai loja, ta fla, sinhor, nhu fian kel-li, nhu fian kel-la, fin di mes N ta paga-u. Óki ba paga fin di mes, dja sa ta torna toma más xis kónbra, pa óki ben otu fin di mes pa paga. Ta vive ta debe, ta vive ta debe. É nos vida, MC Pregu Pregu. Ô esu ta orienta-nu pa nos ki mortais, ka? Ki nu tene alguns nesesidadi, nu ka tene tantu asi pa nu sa ta bazofa, sa ta brinka, ostenta. Má, pesoal, rapasinhu sta na si mumentu, ka? Má sima N fla nhos, kel-li é sô firmi. Sô firmi. Si EP sta na pórta, dia 27 ta txiga li. Izótmo, é marketing i dexa pesoas tudu fokadu nel pa lansamentu di si EP, ki pelu vistu traze 7 faixa i ten alguns partisipasons la di pezu, sima Zé Spanhol. Uaba! Kuzê ki ta ben ser? Será ki ta ben ser rit? Dexa txuba txobe txuba Txuba ta txobe txuba. Ya pessoal, kel-li foi vídeo ki N traze li pa nhos, N ta spera ma nhos ta kurti. Kuzê ki nhos atxa? Nhos dexa nhos suporti, nhos komenta, nhos partilha, nhos poi gostu. One love!